Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Кадрон ивындзинӕдтӕ президент Гаглойты Алан йӕ къух бафыста цалдӕр барамындыл. Ивындзинӕдтӕ цалдӕр законопроектмӕ бахӕссынц, цы фарстытӕм ӕркастысты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады комитеты рабадты. Туджы цухдзинад дохтыртӕ сидынц донортӕм, цӕмӕй равдисой бӕрнон ахаст ацы хъуыддагмӕ. Президент Гаглойты Алан барамындмӕ гӕсгӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыд хицауады ӕххӕстгӕнӕг органты куысты ӕмӕ райстӕуыд цалдӕр кадрон фарсты. Арӕзт ӕрцыд куыст ӕмӕ социалон ифтонгады министрад ӕмӕ йӕ сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Гаглойты Олег. Нысан ӕрцыдысты хицауады сӕрдары хӕдивджытӕ, финанстӕ ӕмӕ юстицийы министртӕ. Юстицийы министрӕй нысан ӕрцыд Джиоты Алан. Раздӕрӕй куыста президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕгӕй. Йӕ бынатмӕ та нысан ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады раздӕры министр Мӕргъиты Алан. Финансты министрӕй Тадтаты Дзамболат, экономикон райрӕзты министрӕй йӕ ссӕрибар кӕнгӕйӕ ӕмӕ йӕ бынатмӕ нысан ӕрцыд хицауады аппараты раздӕры къухдариуӕггӕнӕг Хъотайты Сӕрмӕт. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ ма йӕ куысты бынатӕй сӕрибар ӕрцыд финансты министр Цӕрыкъаты Хъазбег. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Бинонтӕ, маддзинад ӕмӕ сабидуг бахъахъхъӕнын ацы фарсты фӕдыл тӕрхон цыд парламенты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады комитеты рабадты. Ивындзинӕдтӕ ма хаст ӕрцыд хицӕн законопроекттӕм дӕр. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй къорд ахсджиаг фарстмӕ депутаттӕ ӕркӕсдзысты радон сессийы. Нӕ парламенты социалон политикӕ ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады комитеты сӕрдар Плиты Алыксандр банысан кодта, рӕстӕгмӕ ӕгуыст чи у кӕнӕ ӕнахъом сывӕллон кӕмӕн ис, ӕнӕмӕнг социалон страх кӕныны, уыцы законы проектмӕ бахӕсгӕ ивындзинӕдты хорздзинадыл. Комитет радон рабадты тӕрхон цыд бинонтӕ, маддзинад ӕмӕ сабидуг бахъахъхъӕныны фарстытыл. Такой серьезный закон, социальный закон, который предусматривает вот эти больничные листы и предусматривает выплаты по материнству. Но улучшение этого закона идет в первом долгом в таком русле, что раньше было при постановке на учет в ранние сроки беременности раньше выплачивали этот, выплаты. Выплаты бывали только лишь единовременные. Сейчас правительство и социальный фонд пришли к тому, чтобы не только единовременные должны быть, а ежемесячные, на 800 рублей каждый месяц. Ӕрвылмӕйон фиддонтӕ сывӕрджы сылгоймӕгтӕн кӕцытӕ медицинон организациты хыгъды слӕудысты райдианы, цӕудзӕн фыццаг мӕйӕ фӕстӕмӕ ӕххуыс. Афтӕ ма ноджыдӕр иу ивындзинад, кӕд нырмӕ адӕймаг иста ӕрвылмӕйон минималон, науӕд уымӕй къаддӕр куыстмызд, уӕд нырӕй фӕстӕмӕ та пособитӕ ӕмӕ рӕстӕгмӕ ӕгуысты тыххӕй фиддонтӕ исдзӕн стаж ын цас ис, уымӕ нӕ кӕсгӕ, 100%. Второе изменение. Значит, это то, что вот раньше кто были застрахованными лицами, то есть это работающее население, которые уходили в декретный отпуск, у них исчислялось по 12 месяцев ранее отработанному. И оттуда выплачивались вот эти выплаты. Это, от этого тоже правительство ушло и назначило единовременное ежемесячные выплаты уже не в зависимости, сколько человек получал или не получал за заработную плату. Фиксированно. Фиксированную зарплату, да, фиксированную выплату. И тем более, если даже раньше люди получали ниже прожиточного минимума, хотя это категорически не должно быть, и получали очень маленькие выплаты. Сейчас практически от этого ушло правительство и фиксированную выплату всем, которые уходят по беременности, они, у них будет фиксированная выплата. Минимальный размер оплаты труда, который сейчас установлен на сегодняшний день законодательством, то этот размер пособия не будет зависеть от страхового стажа. Ну, на сегодняшний день, то есть пособие же зависит от страхового стажа. То есть до 5 лет, если есть страховой стаж до 5 лет, то выплачивается 60%. От 5 до 8 лет выплачивается 80%, свыше 8 лет 100%. И вот в данном случае, если пособие будет меньше, чем минимальный размер оплаты труда, то не будет удерживаться, то есть не будет зависеть от страхового стажа. Социалон фонды хистӕр Тереты Олеся бахаста фӕндон, цӕмӕй ацы фиддонтӕ кӕм ӕмбӕлы, уыдонӕн фидын райдайой ног азы райдианӕй. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕм ӕввахс рӕстӕджы депутаттӕ ӕркӕсдзысты парламенты радон сессийы. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Дзауы районы Хуыцъейы хъӕуы ивд цӕуынц нуазыны доны хӕтӕлтӕ. Хъӕуы администрацийы нын куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ бирӕ азты доны хӕтӕлтӕ ивд не рцыдысты ӕмӕ атулынц. Ныридӕгӕн объектыл кусынц коммуналон службӕтӕ. Ӕдӕппӕт ивд ӕрцӕудзӕн 100 метры бӕрц аварион хахх. ЖКХ тыхтӕй ремонт кодтой, ӕддӕр нӕ план кодта, уымӕн ма уже зӕронд у, ӕмбыд у. Нӕ администрацийӕн, райадминистрацийӕн стыр бузныг, ссардтой тыхтӕ, ссардтой материал. Нӕ мӕнӕ араздзӕнис. Цалынмӕ зымӕг не ссыди, мӕнӕн Ошадуни нӕхъӕн хъӕуы ссыди, фӕндаг чъизи кодта. Адӕймаджы цардӕн иууыл ахсджиагдӕр медицинон компонент – туг. Фӕлӕ республикон рынчындоны фӕсауӕрцтӕ ӕййафынц туджы цухдзинад, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ хатт тыхст уавӕры бахауӕг адӕймагӕн зын вӕййы йе ссарын. Уымӕ гӕсгӕ не мбӕстӕгтӕй йе нӕниздзинад фадат кӕмӕн дӕтты, уымӕй курӕг сты дохтыртӕ, цӕмӕй ма фӕзивӕг кӕной ӕмӕ равдисой бӕрнон ахаст туг дӕттыны хъуыддагмӕ. Нӕ республикӕйы рынчындоны трансфузиологийы хайадӕн туджы фӕсауӕрцтӕ цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц кӕй нӕй, уый катай ӕмӕ тыхсындзинад ӕвзӕрын кӕны дохтыртӕм. Арӕх туг нӕ фӕфаг кӕны куыд планон операциты, афтӕ ӕндӕр тыхст рӕстӕджыты дӕр. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ радон хатт сидынц донортӕм ӕмӕ не мбӕстӕгтӕй йӕ бон кӕмӕн у ӕмӕ йе нӕниздзинад бар кӕмӕн дӕтты, уыдонмӕ, цӕмӕй ӕрбацӕуой ӕмӕ радтой туг тыхст ӕмӕ уӕззау уавӕры бахауӕг адӕймӕгтӕн. Несмотря на наши систематические призывы, население очень плохо реагирует по данному вопросу. Поэтому мы хотели бы еще раз обратиться к населению, быть ответственнее в этом вопросе и приходить в отделение для того, чтобы стать донором. А тогда, когда у нас уже есть заготовленные, проверенные компоненты, это улучшает прогнозы на выздоровление наших пациентов. Алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у туг ратгӕйӕ искӕй уӕззау уавӕрӕй фервӕзын кӕнын, афтӕмӕй та уый тӕссаг нӕу, туг чи радта, уый ӕнӕниздзинадӕн. Активон донортӕ нӕм сты барадхъахъхъӕнӕг органтӕ, уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрад ӕмӕ ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ, фӕлӕ уый фаг нӕу. Хъуылымбегты Зӕринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдонӕн нӕ фаг кӕны ӕппӕрццаг резус-факторы туг, уӕлдайдӕр цыппӕрӕм ӕппӕрццаг. Частая потребность в первой и второй положительной группе крови, так как среди населения это самая частая группа. Самая редкая группа – это четвертая, и положительная, и отрицательная еще реже. Но потребность в них тоже, соответственно, ниже. Пока что мы справляемся за счет военных, но хотим, чтобы население тоже активнее себя вело в этом вопросе. Не мбӕстӕгтӕй бирӕтӕ нӕ зонынц ацы проблемӕйы тыххӕй, фӕлӕ афтӕ мачи ахъуыды кӕнӕд, ӕмӕ райсом уый кӕнӕ йӕ зонгӕ, науӕд хионы нӕ бахъӕудзӕн туг ӕмӕ уӕд цы кӕндзӕн тыхсты бахауӕг адӕймаг. Бирӕтӕ тӕрсынц туг раттынӕй, сӕ ныфс нӕ хӕссынц, афтӕмӕй та ацы хъуыддаг ницы зиан хӕссы адӕймагӕн, уый нӕ, фӕлӕ ма сын у пайда йӕ туг сног кӕныны хъуыддаджы. Любой гражданин республики, достигший 18 лет, верхней границы возраста нету. Ну, конечно же, человек должен быть здоровым. В основном нам хотелось бы, чтобы это были доноры мужского пола, потому как у них и гемоглобин повыше бывает, и кровотечу они тоже неплохо переносят. Нӕ республикӕйы рынчындоны тугисӕн хайады ис хорз медицинон ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ ӕдас уавӕртӕ туг сисынӕн ӕмӕ дзы хъахъхъӕд цӕуынц ӕппӕт медицинон-санитарон домӕнтӕ. Ӕдӕппӕт та ацы процедурӕйыл бахардз вӕййы 2 минуты бӕрц. Иудзырдӕй, алкӕй хӕс дӕр у ӕрбацӕуа ӕмӕ радта туг, цӕмӕй нӕм фаг уа адӕймаджы цардӕн ацы ахсджиаг медицинон компонент, уымӕй дӕр донортӕн ис бирӕ хатыртӕ. Биазырты Стелла, Гасситы Арсен, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Мыггаджы равзӕрд, йӕ ивгъуыд ӕмӕ абон, уый тыххӕй информаци зонын хӕсджын у алы мыггаджы минӕвар дӕр. Уый хынцгӕйӕ ацы хъуыддагмӕ здӕхт цӕуы егъау хъусдард. Мыггаджы историйы тыххӕй мыхуыры рацыдысты чингуытӕ дӕр, уыдон нымӕцы Гаглойты мыггаджы тыххӕй дӕр. Ацы фӕдыздӕхӕны цы куыст бантыст саразын, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Губулты Агуындӕ. Алы адӕмтӕ дӕр кӕддӕриддӕр цымыдис кодтой сӕ ивгъуыд ӕмӕ историмӕ, уӕлдайдӕр та Кавказы цӕрӕг адӕмтӕ ӕмӕ нӕмттӕ. Ирон адӕм дӕр фӕстаг рӕстӕджы ацы фарстмӕ аздӕхтой стыр хъусдард. Алы мыггаг дӕр сарӕзта мыггаджы комитеттӕ, рауагътой чингуытӕ сӕ комбӕстӕ, хъӕубӕстӕ ӕмӕ сӕ мыггаг ӕрвадӕлты тыххӕй. Ӕндидзын кӕнын райдыдтой сӕ фыдӕлты мӕсгуытӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ. Ацы хъуыддаджы фӕстӕ нӕ баззадысты Гаглойтӕ дӕр. Ацы кадджын мыггаджы равзӕрд ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй бирӕ фыст ӕрцыд, фӕлӕ уыдон уыдысты хицӕн публикацитӕ. Ныр та ӕппӕт мыггаджы ивгъуыд ӕмӕ абоны тыххӕй бӕстон ӕрмӕг ӕмбырд кӕны ӕмӕ сӕ иу чиныгы рауадздзӕн фыссӕг Гаглойты Анатолий. Ацы хъуыддаджы уымӕн ӕххуыс кӕны фыссӕг ӕмӕ журналисткӕ Гаглойты Дзерассӕ. Нӕ мыггагӕй бирӕтӕ стыр бавӕрд бахастой нӕ адӕмы историмӕ, сном кодтой Фыдыбӕстӕйӕн сӕхицӕн ӕмӕ сӕ ном рохы ма хъуамӕ уа, зӕгъы чиныджы автор. Раст куы зӕгъон, уӕд бахӕлӕг кодтон ӕндӕр мыггӕгтӕм. Цӕмӕ уый дын зӕгъон, йе Гаглойтӕм уыйбӕрц фысджытӕ и, уыйбӕрц историктӕ, археологтӕ, нывгӕнджытӕ, аивады кусджытӕ, уыйбӕрц нӕм и, уыйбӕрц нӕ. Уӕдӕ йӕхӕдӕг Рутен, уӕдӕ Гафез, уӕдӕ Никъала, Тауырбег, Владимир, уыдон сӕхӕдӕг Зинӕ, нал сты, мӕрдты рухсаг уӕд, кӕм сты сызгъӕрин талатӕ суазӕт, мӕ уыдоны нӕмттӕ мах абон хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ сӕ райсом чи хъуыды кӕна, дызӕрдыг кӕнын, чиныг куы уа, мадта чиныгы баззадысты сӕ нӕмттӕ. Гаглойты кадджын фырттӕ ӕмӕ чызджытӕ Фыдыбӕстӕмӕ сӕ уарзт ӕмӕ ӕнувыддзинад бирӕ хатт равдыстой, цӕвиттойнаг уыдысты куыд фӕллой, афтӕ тохы быдыры дӕр, стӕй ӕхсӕнадон царды ӕппӕт фадгуыты. Бирӕ нӕм ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ, кӕцытӕн ӕрмӕстдӕр сӕ чиныг ныффыссын, нӕ фӕлӕ сӕ зарджытӕ ныффыссын дӕр и. Уымӕн чи фӕллойы сгуыхтдзинад равдыста, чи та бинонты хсӕн. Мах ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куы фыссӕм профессортыл, академиктыл, уымӕ уыцы чиныг уыдзӕни афтӕ дыууӕ-ӕртӕ боны кастӕн, нӕ фӕлӕ йыл куы ныффыссӕм, абон чи не хсӕн, чи мӕнӕ кӕстӕртӕ, мӕнӕ нӕ хистӕртӕ, уыдоныл куы ныффыссӕм, уӕд уыцы чиныгӕн ис бындур, уымӕн ис фидӕн. Чиныджы авторы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕмбырдгонды иумиаг ӕрмӕджытӕй дарддӕр уыдзысты документалон ӕмӕ алыхуызон цымыдисон ӕрмӕджытӕ, радзырдтӕ ӕмӕ мысинӕгтӕ. Гаглойтӕ бирӕ таурӕгътӕ нӕм и, бирӕ ӕмбисӕндтӕ нӕм и. Мӕ сӕ цыбырӕй зӕгъдзынӕн, мӕнӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, фӕлӕ ӕндӕр мыггӕгтӕй дӕр цӕуы зӕркъалиутӕ, цӕуы гаглойтӕ. Чиныджы автортӕ сӕ мыггаджы тыххӕй ӕрмӕджытӕ ӕмбырдгӕнгӕйӕ балӕууыдысты бирӕ хъӕуты, цыран цардысты ӕмӕ цӕрынц Гаглойтӕ. Уыдон бацархайдтой, цӕмӕй иунӕг фыды фырт, иунӕг адӕймаг кӕцы сном кодта йӕхицӕн ӕмӕ мыггагӕн дӕр рох ма баззайа. Ӕз цӕуын мӕ ме мкусӕгимӕ Гаглойты Дзерассӕ имӕ. Мах Цӕгатӕй мӕ Хуссарӕй уже бирӕ хӕдзӕртты уыдыстӕм Гаглойтӕм. Ӕмӕ мӕм чидӕриддӕр Гаглойтӕй хъусы. Уыдон куы базмӕликкой мӕ куы зӕгъиккой, мӕ иу ран куы рымбырд уаиккам иу дыууӕ хатты дӕр, уӕддӕр сӕ ныффыссиккам, кӕм диктофоныл, кӕм та къухӕй ныффыссиккам. Ӕстӕд уыцы фыстытӕ мах уже сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ ныффыссӕм, бакусӕм сыл, сисӕм къамтӕ. Чиныджы уыдзӕн фӕндзай фарсы ӕмӕ йӕ тираж та уыдзӕн 1000 экземпляры. Ӕмӕ йӕ мыхуыр кӕндзыстӕм Ростовы иллюстрированный уыдзӕнимӕ бирӕ фыдӕбони, бирӕ фыдӕбонӕн, ууыл кусын хъӕуы. Мӕн йӕ аргъ дӕр зонӕм, афтӕ гыццыл фылдӕр къаддӕрӕй, 2 миллионмӕ хӕстӕг. Мӕ уый Гаглойты мыггагӕн уый у хӕрзчысыл. Ӕмӕ нӕ хистӕртӕ, нӕ зӕрӕдтӕн, нӕ хӕдонӕн ӕй лӕвар кӕндзыстӕм мах. Стӕй уӕд нӕ куыд ма зӕгъон, ерын мӕнӕ нӕм къалиутӕ чи сты, уыдонӕн дӕр ӕй ратдзыстӕм, уадз ма сӕм уа. Чиныджы автор Гаглойты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ мыггагыл фыст чиныг цымыдисон уыдзӕн ӕмӕ йӕ ӕхсызгонӕй бакӕсдзысты куыд сӕхи, афтӕ Ирыстоны ӕндӕр мыггӕгтӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Цымыдисон ӕмӕ ирд классикон уацмыс ахӕм хорз лӕвар аивадуарзджытӕн бакӕндзысты нӕ драмон театры артисттӕ ӕввахс рӕстӕджы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ног театралон сезонмӕ куыст цӕуы ӕндӕр фӕдыздӕхӕнты дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Еленӕ. Нӕ драмон театры артисттӕ ног сезоны сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты ног ӕвӕрд спектакльтӕй. Театры нын куыд загътой, афтӕмӕй театр уарзджыты тӕрхонмӕ рахӕсдзысты цымыдисон ӕмӕ ирд классикон уацмыстӕ. До конца этого месяца, вот за последнюю неделю у нас будет еще 3 спектакля. Это спектакль «Если будешь любить меня» по пьесе «Песня Софии». И у нас еще спектакль «Хасана» по пьесе «Вхарты Хасана» Мамсурова Табе. И, значит, помимо этого мы будем показывать спектакль для детей, это «Братья». Возобновляем показ спектакля «Дон Жуан», «Трактирщицу», и будем ставить еще ряд комедий тоже. Театр сценал декабрь майма режиссер ама артист сыварцисты ама театр уаржытан равдисцисты Александр Пушкин фест трагедима гӕсгӕ ӕвӕрд пьесӕ Борис Годунов. Ацы классикон уацмыс ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн ног интерпретацийы ирд ӕмӕ райдзаст ахорӕнтимӕ. Работа над спектаклем идет Борис Годунов по пьесе по драме Пушкина. И работа очень большая, занят почти что весь коллектив театра. Премьера ожидается где-то в декабре месяце. В декабре месяце мы уже приглашены на фестиваль, международный театральный фестиваль, который называется «Лица истории». Он будет проходить в городе Ульяновск. Мы туда уже приглашены со спектаклем «Борис Годунов». Дзуццаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы театралон сезоны нӕ республикӕмӕ гастролты ӕрцӕудзысты Балхъары ӕмӕ Цӕцӕны паддзахадон театры артисттӕ ӕмӕ нӕ театруарзджыты базонгӕ кӕндзысты сӕ аивадимӕ. 9 ноября я приглашаю всех любителей театра на спектакль Балкарского театра. Спектакль поставлен по пьесе, по роману Чингиза Айтматова «И дольше века длится день». Плюс еще, значит, у нас будет приезд Чеченского национального театра, который тоже привозит 2 очень интересных спектакля. Название мы с ними обсуждаем. Это будет где-то 27 и 28 ноября. Ӕввахс рӕстӕджы цы спектаклтӕ уыдзӕн, уыдонмӕ ныридӕгӕн балхӕнӕн ис билеттӕ. Театры репертуары тыххӕй та базонӕн ис сӕ сайтыл, науӕд та театрмӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Тыбылты Эльвира, Гӕззаты Лена, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг богал Зассеты Алан ӕртыккаг бынат бацахста уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй гауызы мастерты хсӕн дунейы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Грецийы. Алан архайдта 68 килограммы категорийы. Зассейы фырт ӕртыккаг бынат бацахсыны тыххӕй тохы ӕмгъуыдӕй раздӕр фӕуӕлахиз туркаг богалыл. Аланы тренертӕ сты Коцты Тамерлан ӕмӕ Гӕджиты Марат. Ерыстӕм ацӕуынӕн ын кӕй баххуыс кодтой, уый тыххӕй ирон спортсмен бузныг загъта президент Гаглойты Аланӕн. Афтӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысгӕнӕг Гаглойты Николай ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хуыбецты Русланӕн. Банысан кӕнын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Зассейы фырт Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕмӕ ист кӕй ӕрцыд бӕстӕйы чемпионат рамбулыны фӕстӕ. Так, еще забегание делает Алан. 4 балла не хватает. Еще катит. И еще делает Алан Засиев, еще заключительный накат. И это победа, друзья. Поздравляем мы Осетию с бронзовой медалью чемпионата мира. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дын цыппӕрӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.